Salah sada sikola na adong i daerah na tarpunjung i Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara, i ma salah sada sikola tingkat menengah atas i Kecamatan Garoga. Saonnari mansai mangharophon adong ruangan kalas na umbaru asa boi manampung murid marsiajar. Sikola na jongjong mulai taon 2007 marlokasi i Desa Garoga Julu, dohot murid 637 halak, jala guru na mangajar 34 halak. Sikola SMA Negeri 1 Garoga on ma salah sada sikola tingkat menengah atas na adong i Kecamatan Garoga, jala jarak tempuhna pe 102 kilometer sian ibu kota kabupaten. Alani jarak tempuh na dao, sikola SMA Negeri 1 Garoga idok sikola naung tarpunjung jala tarluar i Kabupaten Tapanuli Utara. Ndang holan i, dalan tu kecamatan i pe mansai sega. I Kecamatan Garoga sandiri pe adong piga huta tempat tinggal murid i na dao tu sikola, sampe mardalan 5 kilometer setiap ari. Ala nang songon i ndang menyuruthon semangat murid laho mandapot pendidikan na tapi berjuang mansai borat. Jadi sesuai data yang kita terima setiap tahun dari kepala SMP se-Kecamatan Garoga, bahwa lulusan SMP setiap tahunnya berkisar 425 orang. Sementara yang kita terima 216 orang. Jadi dari yang kita terima ini, kita masih membutuhkan ruang kelas baru. Berapa lagi, Pak? Minimal dua ruangan lagi. Kepala Sikola SMA Negeri 1 Garoga, Bosar Sornip, mangaku molo sude sikola menengah atas na adong i Tapanuli Utara, SMA Negeri 1 Garoga ma sikola na tarpunjung, jala gabe kendala na saonnari on hahurangan dua ruang belajar i SMA Negeri 1 Garoga. Ibana marharop perhatian ni pamarenta Propinsi Tapanuli Utara.